diş hekimi, il başkanlıkları yapmış olan... Gel kurban bu türküye. Bir daha hastaneleri, bir daha ilkokulları, ortaokulları, liseleri yapacak mıyız? Hayır. Altyapımızı tamamladık. 13 yılda yapacağımız sağlamlığı ortaya koyduk. Bakınız eski hükümetler neler yapıyordu? Hangi yanlış ortaya konuluyordu? Koalisyon diye, acaba başımıza bir şey gelir diye geldikleri anda parayı boca ediyorlardı. Orada 6 yaşındaki, 7 yaşındaki çocukları tehdit ediyorlar. Orada 6 yaşındaki, 7 yaşındaki çocuklara diyorlar ki annenize babanıza söyleyin, eğer AK Parti'ye oy verirlerse onları öldüreceğiz diyorlar. SKM başkanlarımızı tehdit ediyorlar. İlçe başkanlarımızı tehdit ediyorlar. Daha dün 2 gün önce SKM başkanımızın evine bir mektup gönderdiler. İçine de bir kurşun gönderdiler, kurşun koydular. Dediler ki öleceksin, artık AK Parti'ye çalışma diye. Ama bizim Aydın Doğan cicili bicili hale getiriyor. Kimi? Selahattin Demirtaş'ı cicili bir hale getiriyor. Ben ne yapacağım yani? Ben AK Parti'nin teşkilat başkanıyım. Buradan seslenmeyecek miyim? Buradan teşkilatımın orada kaldığı durumu ortaya koymayacak mıyım? Sen tehdit edeceksin. Sen insanları sindirmeye çalışacaksın. Sen demokrasiyi istismar edeceksin. Ben burada sessiz kalacağım. Hey Selahattin Demirtaş, bu tehditlerinize devam ederseniz orayı kafanıza yıkarız, kafanıza yıkarız. Neymiş? İşin garibi ne biliyor musunuz? İşin garibi ne? Söyleyeyim. Ben Selahattin Demirtaş'a vurdukça MHP'den ses geliyor. MHP'den ses geliyor. Neymiş? Selahattin Demirtaş Kabe'si neresiymiş? Kabe'si Taksim'miş. Kudüs kiminmiş? Kudüs Yahudilerinmiş, doğru mu? Buna söylettiriyorlar. Bu İstanbul sermayesi söylettiriyor. Bu vesayet sistemi söylettiriyor. Onu almışlar yanlarına. El bebek, gül bebek. Türkiye'de yeni bir adam oluşturmaya çalışıyorlar. Ne dedi? Biz Diyaneti kapatacağız. Ey Selahattin Demirtaş, sen bizim Diyanetimizi kapatamazsın ama biz senin kandilini söndürürüz, kandilini. Biz senin kandilini söndürürüz. Şimdi bunların hepsi bir araya geldiler. Size söylüyorum. Bunlara geçit verecek misiniz? Bunlar koalisyon öneriyorlar, biz tek başına iktidar öneriyoruz. Şunu ifade etmek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bu normal bir seçim değildir. Bu bildiğimiz seçimlerden değildir. Türkiye bir kader seçimine doğru gidiyor. Ayağıma attığım zaman o güçle beraber atmak istiyoruz. Uzun hizmetinde olmak istiyorum. Bize güven ol.